Аефир аҿы иҟоуп амчыбжьы иахызшьаало адырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Хра злаз атемақәа ртәы еиҭарҳәоит Аԥсуа телехәаԥшра акорреспондентцәа. Астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Аԥсни Қырҭтәылеи рыбжьара аус зуаз агәаҭара-аушьҭырҭатә ҭыԥқәа даҽа ҩба русура аанкылоуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Аслан Кобахьиа хаҭала арҭ аҭыԥқәа дырҭааны игәеиҭеит. Амчратә усбарҭақәа русзуҩцәа рыла ишьақәгылаз аделегациа имҩаԥнагоз агәаҭарақәа хацыркын Гал араион ҵаҟатәи Набакеви иҟаз аушьҭырҭала. Ари аҭыԥ уажәшьҭарнахыс иаркуп. Аҳәаахьчацәа ринформациала, амш аҩныҵҟа 1000-ҩык инарзынаԥшуа, ҩ-ганк рганахьала аҳәаа иахысуан. Қырҭтәыла аганахьала игылаз ауаа агәынамӡара аадырԥшит апункт ахьадыркыз азы. Убри аан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа иҳәеит, уажәшьҭарнахыс аус зуа ацҳаҿы иҟоу агәаҭара-аушьҭырҭатә ҭыԥ заҵәык шакәу. Аусура аанкылоуп Атабаи иҟаз аушьҭырҭагьы. 15 метра иҟоу ари ацҳа еимыххоит. Аслан Кобахьиа еизаз ауаа идеилиркааит уаҳа даҽакалагьы ҟалашьа шамам. Аԥсни Қырҭтәылеи реизыҟазаашьақәа рлахьынҵа ӡбан 1992 шықәса рзы. Уаҳа ҳәатәы ыҟаӡам ҳәа азгәеиҭеит иара. Аслан Кобахьиа иҳәеит, Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа ахысра зҭаху, иаҭаху ашәҟәқәа анеизигалак анаҩс, Егрытәи ацҳа заҵәык ала аҳәаа ихеиҵәар шауа. Анаҩс еицыз Егры ацҳаҿы иҟоу Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа иаҭааит. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр иҳәеит, араҟа аҳәынҭқарратә ҳәаа иахәҭоу аҭагылазаашьа шаԥҵахо, еиҳа ишырӷәӷәахо алеишәа, ишеиҿкаахо амилициа ҟәша аусура. Қырҭтәыла аҳәынҭқарреи Аԥсны аҳәынҭқарреи реимадара абраантәи уаҳа џьаргьы иҟаӡам. Уи азыҳәан ара изахәҭоу еиԥш аусқәа мҩаԥгатәуп, аҳәынҭқарра аиҳабы аԥыза-министр инапы ианиҵеит, абри зегьы иаарласны, иара изахәҭоу еиԥш, абри Ԥсоу изыҟаҵо еиԥш, абри зегьы еиқәыршәаны иҟаҵатәуп, ауаа ииасуагьы ирзымариан, иаауагьы ирбаратәы аҳәынҭқарра, Аԥсны аҳәынҭқарра абра ауп ихалаго, ихынҵәо Ԥсоуп, шьоукы рзы Ԥсоу иалагоит ара инҵәоит, аха аибашьцәа рзыҳәан абра ауп, абра ауп, абра ҳааирц азыҳәан аԥсуаа зқьыла ҳаҷкәынцәа ҭаҳархеит. Убри азыҳәан абра зегьы аԥҵатәуп изахәҭоу еиԥш. Ҳаӷацәагьы идырбатәуп ҳара ҳазҳәынҭқарроу. Ҳҩызцәагьы идырбатәуп ҳа ҳазҳәынҭқарроу. Аурысқәа иахьоуп еилыркаауа ианалага иаҳҭахыз ҳарҭ аԥсуаа. Иацы иҟаҳҵоз рзеилкааӡомызт. Хә-пунктк артны ҳаӷа иахь, ажәлар гьалло ицо-иаауо, хылԥшьа рымаӡамкәа, ари еиԥш иҟоу аҟаҵара зхәыцыз, уи ихәыцыз, иара иоуп издыруа, аԥсуаа ирзеилымкааӡеит. Уажә шәареи сареи ҳахьгылоу ара пограничникцәа, аҳәаа зыхьчо урҭ иахылаԥшуан. Аха нҭыҵ иҟоу зегьы абри шахәҭоу еиԥш, досу ихы ихәҭоу аргылара аҭахуп, досу ихы ихәҭоу амҩа иқәҵатәуп, абри зегьы знапаҵаҟа иҟоу ахылаԥшуа аҩныҵҟатәи ҳа ҳструктуроуп, убри азыҳәан абри зегьы аԥҵахоит, уаҵәыҵәҟьа иаԥҵахоит, уаҵәыҵәҟьагьы аиҳабы даҳҭоит, нас иаарласынгьы изыжәбо еиԥш анкьагьы иҟан апункт, ремонт ҟаҵаны иҩнаҳҵоит. Ҳкорреспондентцәа Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҿы аушьҭырҭа ҭыԥқәа ирызкны иҟарҵаз анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит иааиуа ҳдырраҭарақәа рҿы. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Март 4. Ҳҳәынҭқарра аҭоурых аҟны ари арыцхә иацу ахҭысқәа маҷым. Март 4 1921 шықәса рзы Аԥсны Асовет мчра шьақәыргылан. Март 4 рыҽны хәышықәса раԥхьа идунеи иԥсахит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. Март 4 иира мшуп Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь. Ари акрызҵазкуа арыцхә ҳтәылаҿы ҷыдала иазгәарҭоит. Ари амш аҽны ирҭааны ашәҭқәа шьҭарҵоит Аԥсны актәии аҩбатәи ахадацәа рҳаҭгәынқәа рҿы. Ажәабжь иацылҵоит Елана Лашәриа. В целом, я считаю, что я счастливый человек. Те испытания, которые выпали на долю нашего народа, вот, и то, что происходило, и то, что сегодня, конечно, это оставляет очень тяжёлый след в душе. Вот. Но я думаю, что всё же у нас есть и хорошее будущее. Вот, и дай Бог, чтобы Всевышний всегда как-то хранил всех нас, весь наш народ. Зыԥсҭазаара зегьы зыжәлари зыԥсадгьыли рхақәиҭра иазызкыз Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иуасиаҭ инақәыршәаны анышә дахьамадоу, Ешыра Гәынигылоу ибаҟахьы, иара иԥсҭазаара даналҵыз аҽны, шьыжьнаҵы ишнеиц инеиуан ауаа. Аҳәынҭқарра ахадара, аҵарауаа, ҳџьынџьуаа, ашкол хәыҷқәа, ауаажәларра ашәҭқәа шьҭарҵон, ихырхәон жәлар рԥыза игәалашәара аҿаԥхьа. Иԥсы ҭаны дҳамазҭгьы, Владислав Григори-иԥа сынтәа ихыҵуан 72 шықәса. Аԥсны азы еиҳа иуадаҩыз аамҭақәа раан иара хшаҭара ҟамҵаӡакәа, зыԥсадгьыли збызшәеи реиқәырхара иазықәԥоз ижәлар дрыԥхьагылеит. Владислав Григори-иԥа Арӡынба анаҩстәи иԥсҭазаара зегьы ҵакыс иаиуит ихьыԥшым Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәыргылара. Владислав Григори-иԥа сара дыздыруеижьҭеи крааҵуан, Москва аҵара аниҵоз, аспирантура данҭаз аахижьҭеи абра ҳаиҿцаауан. Даараӡа Аԥсны иазхьаауаз ахаҵа замана иакәын. Ирҳәоит аҭоурых аҿы, нас, Леон рҳәеит, Лакоба рҳәеит. Убарҭ ирзыҟамҵаз, убарҭ зышьҭаз зегьы ҟаиҵеит. Ҟаиҵеит, иԥсгьааит, иақәиҵеит иԥсадгьыл. Саҭамзааит, сара убасҟаара иӡбахә анаҳәо, исылшом ацәажәара. Ари еиԥш иҟоу ауаҩы ара Аԥсны дымиӡацт. Иааигәагьы ҳақәгәыӷыртәгьы ыҟам. Згәы цқьаз зыуаажәлар рзыҳәан, зыуаажәлар рзыҳәан зхы имеигӡаз. Уаҳа нас иуҳәар, аԥсуа ҵеи зегьы даҳԥхеит аԥсуаа. Аԥсны раԥхьатәи ахада иԥсҭазаара далҵижьҭеи 7 шықәса шцахьоугьы, иахьагьы агәрагара уадаҩуп ари ауаҩ иаша, аҵарауаҩ ду, зыҩаӡара ҳаракыз аполитик уаҳа дыҟам ҳәа. Владислав Арӡынба илшеит адунеи зегьы агәра дыргара, ажәлар маҷ доуҳалеи, рыԥсадгьыл ахь ирымоу абзиабареи рыла ишыӷәӷәоу, аха зегьы рхадароу, ажәлар маҷ рхаҭагьы агәра диргеит, ианеидгыла, рымч анеиларҵа, аӡәгьы дшырзымиааиуа азы. Иахьа ҳара ҳхада Владислав Григори-иԥа Арӡынба иԥсҭазаара даналҵ амш ауп. Ҳара иазызҳауа аҿар, Аԥсны изызҳауа аҿар зегьы иаха амшдроуп ҳхада, абрахь ибаҟаҿы ҳааины ашәҭқәа шьҭаҳтны иаҳгәаларшәароуп. Иаҳзыҟаиҵаз даараӡа ирацәоуп. Ҳара Аԥсны ажәлар аиааира ргеит. Ҳара иахьа аԥеиԥш шаҳауеит, ашколқәа ҳныҟәоит, ари, нас, аԥсҭазаара бзиа иҳамоуп. Зегьы изыбзоуроу аибашьцәа иҭахаз роуп, аха Владислав Григорьевич Арӡынбагьы изыбзоуроу даараӡа ирацәоуп. Иара дыҟамзаргьы аԥсуа жәларгьы убас иҟалаӡомызт, са сгәы иаанагоит. Ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы Владислав Григори-иԥа Арӡынба, иагьа аамҭақәа царгьы игәалашәара аԥсра акәӡам. Уи ифырхаҵареи, иԥсадгьыли ижәлари рахь имаз агәыбылреи наунагӡа ҳҳәынҭқарра аҭоурых адаҟьақәа ирнызаауеит. Аҿар рзы акәзар, иара аԥсуареи аиашара зықәԥареи дырҿырԥшыганы дыҟазаауеит. Ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы ихьӡ наунагӡа афырхаҵареи аиааиреи рсимволны иаанхоит. Март 4 Аԥсны аҭоурых аҿы акрызҵазкуа рыцхәуп, ари амш азы лахьеиқәҵарыла иаҳгәалаҳаршәоит Аԥсны ахадацәа ҩыџьа. Март 4 рзы Владислав Арӡынба иԥсҭазаара далҵит. Ари амш аҽны диит ҳтәыла аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь. Есышықәсеиԥш сынтәагьы Сергеи Уасил-иԥа даниз амш аҽны Џьгьарда ақыҭан уи анышә дахьамадоу ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит аиҳабыра рхаҭарнакцәа, араион анапхгара, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Уаанӡагьы исҳәалон, еиҭасҳәоит, ус уанаҵы, знык, сгәалашәар, аҿар ахеилак, президент иҟаз ахеилак сахагылан, знык мап смаҳаӡацызт. Егьа иуадаҩзаргьы, егьа ицәгьазаргьы аҭагылазаашьа аамҭа, мап иара иҟынтәи сымҳәаӡацт. Уи ахашҭра акәӡам, еснагь сывагылан, еиҳабҵас исылымшоз, исзымдыруаз убри амҩагьы ахырхарҭагьы сирбон. Даара ҳгәы иалоуп. Иахьа иара иира мшуп, ҳәарада, аха даара ҳгәы иалоуп иахьа дахьҳавамгыло, иқәрагьы усҟак ирацәамызт, иара аԥсуа хаҵа иганахь, нас уи, аха, нас, Анцәа ду убас игәаԥхан, убас иҭаххеит Анцәа ду, убас иҟалеит илахьынҵа. Аиашареи ақьиареи рыгәра згоит ҳәа Сергеи Уасил-иԥа ииҳәоз ажәақәа ус баша ацәажәараны иҟаӡамызт, ииашаҵәҟьаны, ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа зегьы дырзааигәан. Убри аан, Аԥсны ахьыԥшымра зхаҵара азҵаареи, ижәлари иԥсадгьыли ринтересқәа рыхьчареи рҿы хьаҵра ззымдыруаз политикын. Сергеи Уасил-иԥа иареи сареи иуҳәар ҟалоит убас еицҳазҳаит ҳәа. Шықәсык ҳабжьан иареи сареи, сара иацы 67 схыҵит, иара 68 ихыҵуан иахьа. Аԥсҭазаараҿы нас, иара нас Аҟәа ақалақь ахь иҭаацәа уахь иҟан, агьын уа ашкол, егьи аҵарақәа уахь дырҭан, аха есышықәса абра ақыҭаҿ даауан. Абри аспорт ҳаргьы ҳанқәыԥшыз бзиа иаабон, пату ақәҳҵон, аха иара ибаҩхатәра ҽакала иҟан, агьын Убра ашколаҿ днеиуан, аканикулқәа анаҟаз убра ҳаиқәшәон. Дахьыҟазаалакгьы, зехьынџьара иара иаԥхьа игылаз амаҵура ду салоуп, аниоуп, ариоуп ҳәа акәӡамызт, уи иара илан ауаҩра, аламыс, ауаҩ рыцҳашьара, ауаҩ пату иқәҵара. Убрахь рыҟаз далхымзааит, рыцҳа, уаҩ ду, уаҩ бзиа иакәын. Уи аӡәгьы игәы иалымсааит, иахьа дҳамазар, ҳара ҳаԥсҭазаара ҽакала иҟаларгьы ҟалон, ҽа усқәак ҟалон, ҽа еизҳарақәак ҟалон. Аԥсны аҩбатәи ахада иԥсҭазаара далҵит 2011 шықәса рзы. Иԥсы ҭаны дыҟазҭгьы сынтәа иара ихыҵуаз 68 шықәса ракәын. Аԥсуа жәлар рҭоурых аҿы Сергеи Багаԥшь наунагӡа даанхоит аразра, агәра згоз, Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара аиура иазықәԥоз ԥызаны. Иара ихьӡ ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара иадҳәалазаауеит. Иахьа Аԥсны аҿиара амҩа иануп уи зыбзоуроу аиааира аагареи аиааира азхаҵара аиуреи алзыршаз ҳԥызацәа роуп. Ҳарҭ иаҳуалуп урҭ ргәалашәара анаунагӡатәра. Усҟан ԥсра-ӡра рықәлаӡом ари аиааира зшьала икәабо аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рыхьӡқәагьы. Елана Лашәриа, Ельдар Дамиров, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. 96 шықәса раԥхьа март 4 рзы Аԥсны ишьақәгылеит Асовет мчра. 500 шықәса рыҩныҵҟа Аԥсны зхала иҟаз ҳәынҭқарран. Урыстәылатәи аимпериа анеилаҳа анаҩс Қырҭтәыла ихьыԥшым ҳәынҭқарраны ахы рыланаҳәеит, иагьампыҵанахалеит Аԥсны. Аԥсуа жәлар абџьар кны рхьыԥшымра азықәԥаразы уи иаҿагылеит. Хышықәса инареиҳаны ицоз аиҿагылара иалҵшәаны, март 4 1921 шықәса рзы Аԥсны ишьақәыргылан Асовет мчра. Убри алагьы еиҭашьақәыргылан аԥсуа ҳәынҭқарра. Ари амш аҽны Аԥсны акоммунистцәа ашәҭқәа шьҭарҵоит Ефрем Ешбаи Николаи Ақырҭааи рбаҟақәа рымҵан, минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәоит урҭ. Ҳтәылаҿы Асовет мчра ашьақәгылара амш азгәарҭеит Очамчыра ақалақь аҿгьы. Алимитқәа рыла Урыстәыла иреиҳау аҵараиурҭақәа рҭаларазы атема иахьа атәылаҿы имҩаԥысраны иҟоу алхрақәа реиԥш ауаажәлар рыбжьара азҿлымҳара ду ацуп. Аԥышәарақәа шиасхьоугьы, урҭ алҵшәақәа ирықәшаҳаҭым рацәаҩуп. Арҭ амшқәа рзы ауаажәларратә палатаҿы уи аӡбахә алацәажәараан Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа иҳәеит сынтәатәи аԥышәарақәа аилагарақәа рыманы ишымҩаԥысыз. Убри аан иазгәеиҭеит аԥсуа ган уи апроцесс алахәхаразы алшара шамамыз. Аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какоба иахьа иаҳзеиҭеиҳәоит уи зегь зыхҟьаз. Бзиала шәаабеит, Адгәыр Пата-иԥа. Бзиара бмаз. Ҳаиҿцәажәарахь ҳаиасаанӡа, сколлега Альбина Жьиԥҳа иазлырхиаз алимитқәа ирызку анҵамҭа ҳаицахәаԥшып. Аҳәынҭқарратә университет аҿы ауаа рацәоуп, аха уажәы ирҭиуа аԥышәарақәа абжьааԥны имҩаԥырго иреиԥшым. Аӡын агәҭа ауниверситет аҭаларазы аԥышәарақәа ауҭар улшоит, аҳәаа аанҭыҵ аҵара уҵарц угәы иҭазар. 220-ҩык сынтәатәи ашкол аушьҭымҭацәа рхы ԥыршәоит Урыстәылатәи иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҭаларазы. Аԥышәарақәа мҩаԥыргоит Аҟәа иҟоу Урыстәылатәи аҵарадырреи акультуреи рцентр аусзуҩцәа. Актәи аԥышәара аурыс бызшәа адиктант, аҩбатәи зегь реиҳа еихадоу, ахәыҷқәа иалырхуа азанааҭ аҿы ихымԥадатәиуп. Ҳҭыхратә гәыԥ ауниверситет аҿы аус ауан аҩбатәи аԥышәарақәа раан. Ахәыҷқәа доусы изҵазкуа ауадақәа рахь рҽеихыршеит. Џьоукы ирҭиуан ахимиа, егьырҭ аматематика, даҽа шьоукых ауаажәлар адырра. Ахәыҷқәа аԥышәара иалагаанӡа идырдырын аԥҟарақәа. Изеиԥшразаалакгьы ахыԥшылагақәа здырбалаз аԥышәарақәа анижьыр акәхон. Ахәыҷқәа изықәгәыӷуаз ҳәа ирымаз рыхшыҩи ркалами ракәын. Леон Занҭариа ианақәа ранзы класск аҿы еидтәалоуп. Аиҩызцәа ашкол аҿы зегь реиҳа иҿырԥшыгоуп, ҳәарада, аҵараҿгьы. Дара рыҩыџьагьы аԥышәарақәа рҿы рхы гәарҭар рҭахын, издыруада, иалҵыр. Ахәыҷқәа ирҳәоит ироуз адҵақәа ҟаҵашьа змам акы акәны ишахәамԥшуаз. Аха, иага ус иҟазаргьы, аԥышәарақәа раан адыррақәа рыдагьы ихадароуп ухы унапахьы агара. Леон уи илшеит, Иана лакәзар, мап. Иаласхыр сҭахын амедицинатә факультет, исҭиит аԥсуа, аурыс, иара убасгьы химиа. Аԥсуа, аурыс иаҳа еиӷьны исҩит, аха химиаҿы хәыҷык иаҳа ицәгьан азыҳәаны имаҷны абалқәа соуит. Енергетика факультет алсхит, убрахь сҭалар сҭахуп. Краснодартәи ақалақь ахь сцар сҭахуп, убра аҵара сҵар сҭахуп. Аԥышәарақәа бзианы ицон, имариамызт, аха ҳхы бзианы иаҳарԥшит. Ҳәарада, Аԥсны анҭыҵ аҵара зҵарц зҭаху ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара даара ирацәоуп, аха ус еиԥш зегьы алшара рымам. Есышықәса Урыстәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҭаларазы аҭыԥқәа аздырхиоит ҳтәылазы ихәарҭоу азанааҭқәа рыла. Сынтәа ҳаззыԥшыз 220 аҭыԥ рҟынтә 150 ҳауит. Иҳәатәуп, абжьааԥны абитуриентцәа аекономика, амедицина, азиндырратә занааҭқәа уҳәа алырхуазҭгьы, иахьа ахәыҷқәа ҳаԥхьаҟа иҳахәаша азанааҭқәа ҳәа ихәыцуа ишалагаз. Урыстәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа Аҵараиурҭақәа рахь аҭаларазы алимитқәа азоунажьуеит Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инамаданы. Абаршьҭа хышықәсоуп ари азҵааразы аԥсуа комиссиа дахагылоуижьҭеи Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Иара иажәақәа рыла, сынтәа абжьааԥны еиԥшымкәа аԥышәарақәа рымҩаԥгашьеи рылҵшәақәеи шрықәшаҳаҭым атәы зҳәо арзаҳалқәа рацәахеит. Уи алшара ҳнаҭоит аԥышәарақәа ишахәҭаз имҩамсит ҳәа аҳәара, азгәеиҭеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ. По первому экзамену сразу же вылезло множество нареканий. Они заключались в том, что дети, выходя из аудитории, говорили о том, что и родители это слышали, поскольку у детей информацию не спрячешь, то, что мы хотели, чтобы именно это задание нами попалось. А вместо 10, как минимум, работ, которые должны были на конкурсной основе там вскрываться, их было всего три. И почему-то во всех трёх аудиториях, в которых проходили экзамен, попался один и тот же из трёх диктант, который был авторским, а авторский содержит в себе очень сложные моменты пунктуации. Витали Габниа иааигеит егьырҭ аҿырԥштәқәагьы. Ари азҵаара убасҟак амҽхак аҽарбааит, ҳтәыла ауаажәларратә палата имҩаԥнагаз аилатәараҿгьы иалацәажәеит. Уахь ааԥхьара змаз Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, ҳтәыла аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какобеи, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультет адекан Сергеи Смыри еиҭарҳәеит аԥышәарақәа шымҩаԥгаз атәы. Апалата аилатәарахь ааԥхьара рыман Урыстәылатәи аҵарадырреи акультуреи рцентр аусзуҩцәагьы, аха идырым амзызқәа ирыхҟьаны изымааит. Аилатәараҿы Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какоба аҳәамҭа ҟаиҵеит, аԥышәарақәа рзы аусеилыргара ахыркәшахаанӡа аминистрра акомиссиа ишалҵуа азы. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа иҳәеит, ҩаԥхьа ас еиԥш ауадаҩрақәа цәырымҵырц азы Урыстәыла аҵара аминистрраҿы аиҿцәажәарақәа рымҩаԥгара игәышьҭоу. Альбина Жьиԥҳа, Саида Гәыхаа, ҷыдала амчыбжь ахҭысқәа рзы. Адгәыр Паата-иԥа, ҳара иаҳбеит аԥышәарақәа шымҩаԥысуаз ари анҵамҭаҿы, аха уи азҵаара ауаажәлар рыбжьара, ишдыру еиԥш, ацәажәарақәа рацәаны иахылнарҿиааит. Шәара иахышәҳәаауеи уи? Ишдыру еиԥш, иахьакәзаалакгьы аицлабра ахьыҟоу ацәажәарақәа хылымҿиаар ҟалаӡом, еиҳараӡакгьы ари еиԥш иҟоу аус аҟны. Акыр шықәса, ижәдыруеит, инеиԥынкыланы Урыстәылатәи аҳәынҭқарра Аԥсны азыҳәан иоунажьуа аквотқәа есуажәааны имҩаԥыргоит ашкол аушьҭымҭацәа рҟынтәи алԥшаара. Убраҟа еиуеиԥшым азҵаарақәа цәырызго аусқәа иаҳбалоит. Ари иҟан 10 шықәса раԥхьагьы, усҟан амала даҽа формак ала имҩаԥысуан, имҩаԥызгоз Аԥсны аҳәынҭқарра еиҿнакаауаз акомиссиа акәын. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ари аус еиҿызкаауа Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи ацҳаражәҳәаҩ иусҳәарҭа аҩнуҵҟа аус зуа аиҿкаарақәа роуп. Ҳара сынтәа хышықәсоуп ари ҳалахәыжьҭеи, акыр азҵаарақәа, ариашара зҭаху, даҽакала ахырхарҭа зыҟаҵатәу азҵаарақәа ҳазцәырҵхьеит, иагьрыдаҳгалахьеит, аха иахьа уажәраанӡа ишыжәбо еиԥш, иҽеим ацәажәарақәа ахылымҿиаартә аус зыҟамлаӡеит. Уи зыхҟьо ҳәа иаҳаԥхьаӡо ҳара, нас, иаҳа издыруа абри аус знапы алаку, имҩаԥызгахьоу, иҟарҵозгьы, сгәы иаанагоит, иахьа аҭаацәа рыҩнуҵҟагьы, иара абитуриентцәа рыҩнуҵҟагьы иҟоу, иара ҳарҭ ҳганахьалагьы иҟоу агәынамӡарақәа ҟалаӡомызт. Акык-ҩбак сҳәар сҭахуп. Абраҟа, нас, зныкымкәа-ҩынтәымкәа иара Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Виктор-иԥагьы далацәажәахьеит, саргьы исҳәар сҭахуп. 200-ҩык инареиҳаны, 230-ҩык, 240-ҩык амагистратурахь ицозгьы алаҵан иуҳәозар, аицлабрақәа ахьымҩаԥырго, адҵа ируҭо ҩ-вариантк еиҳамкәаны ианыҟалалак, ус ацәажәара ҟамлар ҟалаӡом. Абраҟа аҵыхәтәантәи, нас, аԥышәарақәагьы ҳдырбеит, уи аԥхьа иҟаз аурыс бызшәа азыҳәан адиктантгьы ҳнарбеит, х-гәыԥкны ахәыҷқәа зҽԥызшәоз рацәаҩын азыҳәан, х-гәыԥкны имҩаԥыргоз аԥышәара аҟны ирықәшәаз адҵақәа зегьы еиԥшхеит. Ас еиԥш ианыҟала ауаа, аҭаацәагьы, ахәыҷқәагьы агәынамӡара рызцәырымҵыр амуӡеит. Ас изыҟалеи, авариантқәа маҷын азыҳәан ауп. Авариант анмаҷу, есымшагьы ауаҩы знапы цқьамкәан аус зуа аҭагылазаашьа имоуп даҽакала ихы иаирхәартә. Убри ҟамларц азыҳәан ҳара иаҳҳәахьан, даргьы иҟарҵар ҟалон, хԥа инареиҳаны, уимоу 10 рҟынӡа авариантқәа ҟауҵар, иаҳагьы еиӷьын, иаартны, ауаа аԥышәара ицқьаны, ииашаны ишымҩаԥго агәра ргартә ҭагылазаашьа ҳанаҭон. Сара издыруеит, ахәыҷқәа реиҳараҩык 10-балк ҳәа изҩыз ыҟоуп адиктант. Шәара шәгәаанагарала ирылшома ҳара ҳашкол хәыҷқәа, ҳашкол аушьҭымҭацәа, абри аҩыза автортә диктант абас хәшьара ҳаракыла ирҩыртә еиԥш? Уи иаахҵәаны аҭак сызҳәом, аха уҽазыҟауҵахьазар иулшоит, атекст удыруазар иулшоит. Насгьы, нас 200-ҩык ахьыҟоу аӡәык, ҩыџьак ирҩыр рылшар ҟалоит. Уи азыҳәан ари аӡәгьы илшаӡом ҳәа аҳәара уадаҩуп. Иара атекст ахаҭа сара самыԥхьаӡац, исымбаӡац, аха нас иҟоуп ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟынгьы хәба-хәба ҳәа изыҩуа. Амала иара абри акритериақәа рышьақәыргылаша зынӡагьы ииашаӡам ҳәа ҳахәаԥшуеит ҳара нас аҵарадырра анормақәа рганахьала. Иахьабалакгьы адиктант азыҳәан, уи аԥсуа диктантума, аурысоума, даҽа атәым бызшәак иазкума, адиктант анормақәа ыҟоуп. Иара зыҩуа заҟа гха ҟаиҵар алшо, нас иаҳа иҽеим ахәшьара уоурц азыҳәан заҟа гха ҟало, убри зегьы-зегьы анормақәа ыҟоуп. Убарҭ ирыдкылан иуҳәозар, иахьа адиктант зыҩқәазгьы 86 балл еиҵаны изҩыз, ҳакритериақәа рыла уанрыхәаԥшуа, уи иҽеим ахәшьара ауп. Аха араҟа дара ишьақәдыргылаз, абри еиҵамкәан абалл рымазароуп ҳәан, иаҳҳәап, афилологиатә занааҭқәа рзыҳәан 60 балл, егьырҭ иара иҷыдам азанааҭқәа рахь иҭало рзыҳәан 25 балл, ари зынӡагьы адырра аанарԥшит ҳәа узҳәаӡом ариаҟара абалл шьҭызхыз. 25 балл адиктант аҟны иаазырԥшыз, уи акы акәӡам, нольгьы акәӡам, зынӡа еиҵоуп. Абас еиԥш алԥшаара ҟалар иаҳҭахӡам ҳара, избан акәзар, ауаҩы Урыстәыла дцома, иара Аԥсны иҟоу аҵараиурҭақәа дырҭалома, иреиӷьқәоу алԥшааны иҭаҳҵароуп. Абриаҟара ҭыԥ ҳамоуп, абарҭ хаҳарҭәаап ҳәаны ауаа рҭаҵара ииашаӡам. Зынӡагьы ииашаӡам. Убас еиԥш ҳазқәышаҳаҭым аусқәа ирацәаӡаны, сгәы сзырхьуа, есышықәсагь хәыҷык-хәыҷык иаҳагьы иацлошәа ҳбоит, иаҳгәамԥхо, ииашам, ацәажәара рацәа цәырызго ахҭысқәа. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа ауаажәларратә палата аилатәараҿы иҳәеит сынтәа ишақәнаго ишыӡбамыз ашәарҭадара азҵаара. Абас абарҭ иҳауз алҵшәақәа уи ишахылҿиааз, шәара уи шәақәшаҳаҭума? Хымԥада, диашоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ ииҳәаз, избан акәзар, иарбан усумҭазаалакгьы, аԥхьангьы маҷк инаҵасшьеит, аха уажә хәыҷык иаартны исҳәоит, иарбан усумҭазаалакгьы аԥышәарахь ицәыруго заанаҵы иара ишахәҭоу еиԥш ихьчатәуп. Урҭ ишьақәырӷәӷәаны иҟазҵаз аусҳәарҭа аҟынтәи амҳәыр ақәыргыланы, нас аконвертқәа ирҭаҵаны ишахәҭоу еиԥш иҵәахтәуп. Сынтәа аҵыхәтәантәи аилатәарақәак, иара абри аусуратә комиссиа иеиҿкааз аилатәарақәак рҟны схаласырхәит ацәажәарақәа цәырҵуа ианалага. Убраҟа саргьы агәра згеит, исдырбеит, иара адиктантқәа роума, егьырҭ адҵақәа роума, ахимиа азоума, егьи ауаажәлар адырра азыҳәаноума, аҳасабра азыҳәаноума иҟаз адҵақәа ихьчаӡамызт мҳәырла. Ус анакәха, уи иахьыҟаҵоу ауаҩы агәыҩбара изцәырнаго, заанаҵ ауаҩы инапаҟны иҟаларгьы ҟалон ҳәа уазхәыцыр алшоит. Убри азоуп ацәажәарақәа зцәырҵыз. Нас еиԥш, насгьы еиҭа иҟан, иаҳҳәап, нас зегьы еиԥшны иҩуама, еиԥшны ихәыцуама, ирласны зыдҵақәа ҟазҵаз иандәылҵ ашьҭахь, мамзаргьы дара ирзыԥҵәаз раамҭа анынҵәа, шәдәылҵ ҳәа анрарҳәа ашьҭахь, даҽа џьоукы аанкылан иҩуан ҳәа ирҳәо, уи аҩыза аҭыԥ ахьамазгьы ыҟан. Убыс еиԥш изыҟалаз сара иахьа уажәраанӡагьы исзеилкаауам. Дара, акомиссиа еиҿызкааз ишырҳәо ала, урҭ адҵа акәӡамызт иҟарҵоз, ус итәан рҳәон, аха убри аҩызагьы ҟаҵатәӡам. Ари аԥышәара мҩаԥысуеит, зегьы еицырзеиԥшу аԥҟарақәа ыҟазароуп. Раамҭа анынҵәалак, ауаҩы идҵа ҟаҵаны далгама, далымгама, дахьтәоу аудиториа ааныжьны ддәылҵроуп. Убасҟаноуп ииашаны имҩаԥган аԥышәара ҳәа аҭаацәагьы ианырҳәо, дара изҭиуаз абитуриентцәагьы ргәы даҽакала, ргәы ндырҭырҷҷуа. Акомиссиа иалахәыз аԥсуа ган дара аԥышәарақәа рымҩаԥысшьа анырра аҭара азыҳәан алшара рымазма? Аԥсуа ган алахәын, хымԥада, акомиссиа, иара аҵареи аҭҵаарадырреи аминистрра аҟынтәигьы схаҭыԥуаҩ далахәын. Аха, нас, есымша реилатәарақәа рышьҭахь еибырҳәаз, ирыдыркылаз ақәҵарақәа саниазҵаалак, иаҳбон даараӡа, нас, ишԥасҳәари, абри ҳажәа, абри абас иҟаҵазар еиӷьуп ҳәа иаҳҳәоз агәаанагара ианадымгылоз еиҳан. Ҳара, иаҳҳәап, абри аҩыза ацәажәарақәа хылымҿиаарц азыҳәан иҟаҵатәу анаҳдыруа аамҭазы, аха иҟаҳҵартә аҭагылазаашьа анҳамам, имҩаԥысуа ахҭысқәа ҳрыхәаԥшлоит, иаҳбоит ҳәа, шаҳаҭк иаҳасабала аҽалархәра ҳҭахӡам, убри азоуп уажәаԥхьатәи сықәгыларақәа рҟынгьы изысҳәаз, ҳара акомиссиа аусура аанҳажьуеит ҳәа. Аха сгәы иаанагоит, абра иҟаҵаз аицәажәарақәа раамышьҭахь иара Урыстәылатәи ахаҭарнакцәагьы даҽакала иазнеип абри аус ҳәа. Еиҳа еиӷьу амҩақәа азыԥшаан аус еицаҳауртә аҭагылазаашьа ҟалар, усҟан хымԥада аус рыцаҳауеит. Амала иахьа ишыҟоу ала ҳара, лагала дук анаҳзыҟамҵо, аус даҽа ииашоу хырхарҭак анаҳзамҭо аамҭазы аҽалархәра иаԥсам ҳәа исыԥхьаӡеит. Ҳалацәажәап уажәы Урыстәыла иҳанаҭо алимитқәа рхархәара азҵаара. Идыруп азиндырра, аекономикеи амедицинеи иаҳа аԥыжәара шрымоу ахәыҷқәа рыбжьара, аха убри аан иҟоуп ҳара ҳҳәынҭқар азыҳәан иаҳа иҭахны иҟоу ҳәа азанааҭқәа ҳәа акы ыҟами, убарҭ аквотақәа анаҳзаарышьҭуа, иазгәарҭома убри? Сара акырынтә исҳәахьан, аквотақәа рышьақәыргылара аан ҳара иҳадырҵоит адҵа, иара Урыстәылатәи аган, Аԥсны иаҭаху азанааҭқәа рышьақәыргылара азыҳәаны аамҭа аҿҳәара наҭан, абрыгь-абрыгь аамҭа аҟынӡа иаҳзеидышәкыл ҳәа. Ҳара, усҳәарҭа ацыԥхьаӡа, ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет налаҵаны зегьы адырра раҳҭоит, дасу министрроума, даҽа еиҿкааракоума, Аԥсны иаҭаху азанааҭқәа арбаны иаҳзаашәышьҭ ҳәа. Абас еиԥш ишьақәыргыланы иҳашьҭуеит, аха шеи-шықәсеи иҳарҭарц азанааҭқәа, иаарышьҭырц азанааҭқәа роуп, уи зныкымкәа, ҩынтәымкәа иаҳҳәахьеит, Урыстәыла аҵареи аҭҵаарадырреи аминистр ихаҭыԥуаҩ ааԥхьара иаҳҭаз ала Аԥсны дааны дыҟан ҵыԥх, убасҟан Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны аицәажәара мҩаԥаҳгеит. Аректор, сара, ҳҩыџьагьы ҳаидҿакны иаҳҳәеит абри аҩыза аҭагылазаашьа шиашам, Аԥсны излазыҟарҵо азанааҭқәа ракәымкәан, ҳара еиҳараӡак иаҳҭаху, абраҟа исҳәар сҭахуп, еиҳарак иаҳҭаху амагистратурахь аҭыԥқәа, аспирантурахь, аординатура зҳәаз еиԥш, иреиҳау аҵара аҩбатәи аҩаӡара, ахԥатәи аҩаӡара, абарҭ рахьоуп еиҳарак иахьаҳҭаху ҳәа. Аха иахьа уажәраанӡагь ус еиԥш макьана изыҟамлаӡац. Амала, сынтәа дасу зегьы арзаҳал зыҩуаз, уи аинтернет алоума рыҽшҭаргалоз, ус ирыҩуазма, ишакәхазаалакгьы, дара ргәаҳәара аадырԥшыртә аҭагылазаашьа рыман. Уи дара абитуриентцәа азыҳәан ибзиоуп, аха абраҟа ҳара иаҳбеит рӷьыраӡак ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны излазыҟарҵо азанааҭқәа, азиндырра, аекономика ахь ирацәаӡаны арзаҳалқәа аларҵеит. Еиҳа иаҳҭаху, иаҳҳәап, атехникатә занааҭқәа рахь ала ииашоу азанааҭқәа рзыҳәан имаҷын арзаҳалқәа, уа аконкурс ахьыҟақәамызгьы ыҟан. Абри аҩыза аҭагылазаашьа аныҟала, нас иара афакт аныҟала ашьҭахьоуп ҳара аҭыԥқәа рзал, иаҳҳәап, 30-ҩык арзаҳал аларҵазар, убарҭ рыҩнуҵҟагьы аицлабра ҟаларц азыҳәан аҭыԥқәа зегьы 30-ҩык ирымҭаӡакәан, хәба роума, хԥа роума абас иалхны изыҟаҳҵаз. Зынӡа нас дара, аушьҭымҭацәа ргәаҳәарагьы мап ацәымкӡакәан. Амала, ҽааноума, анаҩстәи ашықәсқәа рзыҳәаноума, абарҭ азанааҭқәа рыла изылшо, иара ихала дсынҭалар ҟалоит, хымԥада, уи ауаҩы игәаҳәара иара инаигӡоит, аха Аԥсны иазоужьу аквотқәа иахьа абра усурҭада иҟоу ирацәаҩӡаны, азиндырҩцәа ҳамоуп, ирацәаҩӡаны аекономика иалгаз аспециалистцәа ыҟоуп. Ҳара иаҳҭаху убарҭ амагистратурахь, аспирантурахь ицартә аҭагылазаашьа аиҿкаара ауп. Уи азын имаҷӡаны аҭыԥ азоужьын. Сынтәа ҩыџьа-хҩык роуп, иаҳҳәап, азиндырра аҟынтәи, аекономика аҟынтәи амагистратурахь, аспирантурахь аҭыԥқәа зауз. Ирацәаҩӡаны, ибзиаӡангьы ҳауниверситет иалгаз, иара Урыстәылагьы иалган иаахьаз иацызҵарц, аҭҵаарадыррахь зхы зырхарц зҭаху рацәаҩуп, убарҭ рзы аҭагылазаашьа аԥаҳҵар иаҳа еиӷьуп, ҳара Аԥсны излазыҟаҳҵо азанааҭқәа рыла аҭыԥқәа раашьҭра аасҭа. Убригьы ицәырнагон азҵаарақәа рацәаҩӡаны, иаҳҳәап, акомиссиа ишьақәнаргылаз абалқәа имаҷымкәа, нас абал 70, 80 балл шьҭызхқәаз рыҩнуҵҟагьы ирацәаҩӡаны аконкурс ҟалеит. Уаҟа ицәырҵуеит азҵаара аӡәы, иаҳҳәап, аибашьраан ааха ӷәӷәа зауз, забду аибашьраҿы дҭахаз, ҽакала, ҽакала аҭаацәа рацәа, иахьа ҳара Аԥсны иҟоу ҳҵараиурҭақәа ирҭалозар ҳазхәаԥшуа, иаҳа хылаԥшра заҳҭо акатегориақәа Урыстәылатәи акомиссиа зынӡагьы иахәаԥшӡом. Убригьы ицәырнагон азҵаара, избан ҳара абас ҳҭагылазаашьа шыҟоу, абри альготқәа иаҳзоужьу ҳхы иззаҳзамырхәои ҳәа. Рхы иззамырхәо убри азоуп, уи Урыстәылатәи акомиссиа ахәаԥшӡом, уара аибашьраан ааха уоума, уабду дҭахама, уаб дҭахама, аҭаацәа рацәа уалҵыма, зынӡагьы иахәаԥшӡом азыҳәан, убрагьы хәыҷӡак угәы зырхьуа усқәа иубоит. Иара ралԥшаара ҳара ҳнапаҟны иҟазар, ишьҭтәу, иаҳа иазыҟаҵоу, насгьы ииашан ралԥшаара абри категориала иаҳа изхәаԥштәу, альготқәа зҭатәу роума, ибзиаӡан изҵоу роума, убарҭ ралԥшаара Аԥснытәи акомиссиа ахала имҩаԥнагозгьы еиҳа еиӷьын, ацәажәарақәагьы ҟалаӡомызт ҳәа исыԥхьаӡоит. Сара издыруеит, сынтәа шәара ишалажәгалаз аԥсуа бызшәазы аԥышәара алимитқәа рҭалара азыҳәан. Уа ироуз ахәшьара хырԥхьаӡалозма аҭаларазы абалқәа рҿы, ироуқәаз абалқәа рҿы? Убри азҵаара ҵыԥхцәа ирацәаӡаны аҳәарақәа ҟаҳҵеит, ихырԥхьаӡаларц азыҳәан, аха ҩышықәса зынӡагьы уи рхахьы иааргаӡомызт. Амала ҳара иаҳмуӡеит, аԥсшәа рымҭикәаны анаҩстәи аԥышәарақәа рахь инеир, избан акәзар, ҳара иҳамоуп апарламент ишьақәнарӷәӷәаз аԥҟара, ақәҵара, убри инақәыршәаны имҩаԥаҳгон. Егьа ус иҟазаргьы, ҵыԥхгьы, иара сынтәагьы абра ҩышықәса ҵуеит, сынтәа хышықәсоуп аԥсшәа рымҭикәан уахь инеир шыҟамло ҳҳәоижьҭеи, аха рхы цәырымгаӡакәа, ус ҳазцозар имҭикәа ҳәаны, 10-ҩык, 15-ҩык, 20-ҩык рҟынӡа арзаҳалқәа аԥсшәа мҭиӡакәа иалазҵақәаз ыҟоуп. Аха ҳара рсиақәа зегьы рымхны, убригьы аҵыхәтәантәи аамҭазы аԥышәара анырҭиуаз мышк шагыз асиақәа ԥшааны ирымхны ишьақәҳаргылеит изымҭицыз. Убарҭ рзы хазы еиҿаҳкааит, идҳарҭиит аԥышәарақәа, аха сара издыруеит аԥсшәа зымҭиз, ҩыџьа-хҩык иззымҭиз шыҟоугьы, убарҭгьы дара Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа ирхырԥхьаӡалар рылшоит. Ҳара иаҳҳәеит, ас аҭагылазаашьа ҟалар иашаӡам ҳәа, аха уи Урыстәыла азыҳәан аԥсшәа удыруоу, иузымдыруоу аҵакы амаӡам ҳәа ирыԥхьаӡоит. Урыстәылатәи аҵарадырреи акультуреи рцентри шәареи шәусеицура анаҩсан ишԥашьақәгылоу, насгьы абри аҩыза уаҳа апроблема ҟамлартә еиԥш шәгәҭакқәас ишәымои, ишԥашәыӡбо? Ааигәа аицәажәара ҳаман Урыстәылатәи Аԥсны иҟоу акультуреи аҵареи аҭҵаарадырреи рцентр ҳәа захьӡу аус адызулои ҳареи. Убраҟа сара иаартны ирасҳәеит, иахьа Урыстәылатәи Афедерациа абарҭ рҩызцәа аиҿкаарақәа ҳара Аԥсны иҟоу изыхәҭоу, абри ахылаԥшра зыхәҭоу иҳамҳәаӡакәан ашколқәа рахь амҩахыҵра еиуеиԥшым ахәылԥазқәак рымҩаԥгара, уи ахәылԥазқәа нас апоезиа иазкызар, апроза иазкызар, уи еилкаауп, уи ҳара иашан ҳазнеиуеит, аха ашәҟәқәак рызшара, урҭ ашәҟәқәа рыла ҳара Аԥсны аҵара ҳҵаӡом, аха ашәҟәқәа раҳҭеит ҳәа ҳҳәоит ҳәа, иахьа ҳхы иаҳзамырхәо иааганы, ирыҭаны аус ду мҩаԥаҳгоит Аԥсны ҳәаны иахьырԥхьаӡо иашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аҟнытә, убри ҳаицәажәара аҟны хәыҷык инаҵшьны иазгәасҭеит, аринахыс ҳара ҳусеицура акызароуп. Ҳара иахьа иҳагу рацәаӡоуп Урыстәылантәи аҳәынҭқарра аҟынтәи иаҳҭаху ацхыраара. Иаҳҳәап, абарҭ ҳарҵага шәҟәқәа Урыстәыла иҭрыжьуа, иахьа ахархәара змоу, абарҭ ҳаурц азыҳәаны, маҷк ахәа ахшәаара ҳақәшәозаргьы, аха иара излаҭыҵуа ахәала Аԥсны иҳаурц азыҳәаны аҳәарақәа ҟаҳҵахьеит зныкым, ҩынтәым, хынтәым. Аха еиҭахгьы исҳәоит, абри иаауа цхыраарак аҳасабала ишаны ашколқәа рҟны инрыжьуа рӷьырак иахьа ахархәара узаҭаӡом. Избан акәзар, даҽа программоуп ҳара аҵара злаҳҵо. Ҳара иаҳҭаху урҭи акәымкәа, дареи, дара ирҭаху. Арҵага шәҟәқәагьы ирацәаны авариантқәа ыҟоуп, иара Урыстәылагьы. Аха ҳара иахьа ишьақәыргылан иҳамоу ҳапрограмма иақәшәо арҵага шәҟәқәа роуп иаҳҭаху. Егьырҭ рыла шәҟәқәа шәзаҳшеит ҳәаны ҳҳәоит ҳәаны уи аҩыза ацхыраара рацәак алҵшәа амаӡам. Иҭабуп, Адгәыр Паата-иԥа, абри ала ҳаиҿцәажәара ҳаркәшап, аамҭа ԥшааны шәахьаҳзааиз иҭабуп идуӡӡаны. Валериа Адлеиба Урыстәыла НТВ аканал аҿы имҩаԥысуа жәларбжьаратәи ашәаҳәаратә проект «Ты супер» аҿы аҩбатәи атур ахь днеит. Аӡбаҩцәа еицҿакны рыбжьы лырҭеит Аԥснынтәи аконкурс алахәыла. Дара иазгәарҭеит 11 шықәса зхыҵуа аҭыԥҳа иналыгӡоз ашәа ибзианы ишылнырыз, насгьы ирҳәеит лыбжьы ссир ишыхнахыз. Илзеиӷьаҳшьап Валериа Адлеиба аманшәалара, ҳара иҳалшоит уи адгылара лыҭара, аинтернет аҿы имҩаԥысуа абжьаҭара аҽалархәрала. Абри зегь зеиҭаҳәара ҳзыхьӡаз ауп. Арҭ егьырҭ ажәабжьқәа шәахәаԥшырц шәылшоит Аԥсуа телехәаԥшра асаит хадаҿгьы. Ишәаҩшәмыжьлан амчыбжь ахҭысқәа. Абзиараз.